La tarde había caído sobre la vecindad, pero el sol no se movía. Eran las 7, luego las 8, luego las 9. Y la luz seguía ahí, quemando las paredes descascaradas, haciendo que el aire se ondulara con un brillo enfermizo. El pavimento del patio parecía derretirse, y el silencio se quebraba solo por el zumbido agudo de las moscas que caían muertas en el suelo caliente. Don Ramón salió de su casa, con la camisa empapada de sudor y la mirada cansada. «Chilindrina», gritó, con la voz áspera. «Tráeme un poco de agua». Su hija apareció desde el umbral, con el cabello pegado a la frente y los ojos irritados. «No hay más, papi. El garrafón está vacío». Don Ramón suspiró y se pasó la mano por la nuca. «¿Y el chavo? Siempre anda por ahí con su barril. A ver si no tiene un poco». Pero el barril del chavo estaba vacío. Lo había revisado 1000 veces. Desde hacía 2 días, el agua del grifo había salido tibia, luego amarilla, luego nada. Solo un silbido seco, como si el caño respirara. Aquel día, el calor era distinto. No era el bochorno normal del verano ni el sofoco del mediodía. Era un fuego que venía desde arriba, pero también desde dentro de la tierra. Las paredes parecían palpitar con vida propia, como si el concreto tuviera fiebre. El profesor Girafales llegó a la vecindad con el saco sobre el hombro, la frente perlada de sudor. «Doña Florinda. Vine a traerle unas flores», dijo, intentando sonreír, pero el ramo se marchitaba entre sus manos antes de que pudiera entregarlo. Doña Florinda lo miró con una mezcla de miedo y tristeza. «Profesor. Esto no es normal. Las flores se secaron en segundos». Él la observó en silencio. Las pupilas de ambos reflejaban un sol más grande, más cercano de lo que debería estar. El señor Barriga llegó poco después, acompañado de ñoño. Venían en el viejo auto, jadeando. «Don Ramón», dijo, limpiándose el sudor con un pañuelo. «Vengo a cobrarle la renta. Aunque creo que ya nada de eso importa». Don Ramón arqueó una ceja. «¿Y por qué no habría de importar?». El señor Barriga lo miró, con una expresión que nunca antes se le había visto. «Porque algo está pasando con el sol». El silencio que siguió fue tan denso que hasta el aire pareció detenerse. ñoño, con su voz temblorosa, añadió: «En la escuela dijeron que el sol está acercándose. Que los científicos no saben por qué, pero que cada día brilla más fuerte». Doña Clotilde, que escuchaba desde su puerta, murmuró en voz baja: «Yo lo sentí anoche. Soñé con fuego. Con sombras negras cubriendo el cielo». Todos se miraron. Hasta el chavo, que solía reír o distraerse, estaba quieto. Sus ojos grandes, llenos de miedo, reflejaban un resplandor dorado que parecía no provenir solo del sol, sino de algo más profundo. Esa noche no hubo noche. El sol no se ocultó. El cielo seguía de un color naranja hiriente, como si el amanecer se hubiese quedado atrapado en un ciclo eterno. El calor era insoportable. Las paredes comenzaban a resquebrajarse, y los techos goteaban un líquido oscuro, mezcla de polvo y sudor. La Chilindrina lloraba en silencio. «Papi. Tengo sed». Don Ramón la abrazó con los brazos débiles. «Ya, mi amor. Ya pasará». Pero él sabía que no pasaría. En su piel había pequeñas ampollas, y sus manos temblaban. Había tratado de cubrir las ventanas con mantas, pero las telas se encendían apenas tocaban la luz. El profesor Girafales, desesperado, intentó encender la radio. Solo se escuchaban voces distorsionadas, gritos y luego estática. «Los noticieros ya no transmiten», dijo, con la voz quebrada. Doña Florinda se persignó. «Dios mío. ¿Es el fin del mundo?». El chavo, con su inocencia que comenzaba a quebrarse, susurró: «Yo no hice nada. Yo no rompí el sol». El suelo vibró. No era un terremoto. Era como si la tierra respirara con dificultad. Desde algún lugar lejano se escuchaban sirenas, pero se apagaban pronto, una tras otra. Un olor metálico comenzó a llenar el aire. La pintura de las paredes se despegaba en tiras. Los pajarillos que solían revolotear por el patio estaban muertos, pegados al alero del techo. Esa madrugada, si es que aún existía tal cosa como madrugada, el señor Barriga decidió marcharse con su hijo. «Vamos, ñoño. Nos iremos a buscar agua en la ciudad». Pero cuando abrieron la puerta del callejón, una corriente de aire caliente los golpeó como un aliento infernal.
El horizonte estaba distorsionado. Los edificios lejanos parecían doblarse como si fueran de cera. Papá. Susurró ñoño. El cielo está sangrando. Y tenía razón. En el firmamento, una línea roja se extendía como una grieta ardiente, partiendo el cielo en dos. Doña Clotilde cayó de rodillas. El sol nos está mirando. Dijo, con los ojos en blanco. Nos mira como si fuéramos hormigas. El chavo se escondió dentro de su barril, temblando, pero el interior estaba caliente, casi tanto como un horno. Don Ramón trató de sacarlo. Sal de ahí, chavo. Te vas a cocer vivo. Pero afuera también quema. Respondió la voz débil desde dentro. Esa primera noche sin oscuridad fue el principio del fin. Nadie durmió. Nadie comió. Las plantas del pequeño jardín de Doña Florinda se redujeron a polvo. El reloj de la pared se detuvo a las 11:11, y así permaneció, como si el tiempo mismo hubiese renunciado. Cuando el amanecer del segundo día llegó, aunque nunca había anochecido, el sol parecía más grande, más cercano, ocupando casi la mitad del cielo. El calor hacía vibrar el aire en ondas que deformaban las sombras de los vecinos. Era como si todos fueran figuras de humo a punto de disolverse. Y entonces, sin que nadie lo notara, el primer pájaro cayó del cielo en llamas, chocando contra el patio. La chilindrina gritó. Doña Clotilde comenzó a reír, histérica, mientras el chavo la miraba, paralizado. Nos está llamando. Murmuró ella. El fuego nos está llamando. Don Ramón alzó la vista, y por primera vez, el reflejo del sol no lo cegó. Lo que vio lo dejó helado. En el centro ardiente del astro, creyó distinguir algo que se movía. Una forma. O una silueta. Que parecía mirarlos directamente a todos. Y en ese instante, supo que aquello no era solo el fin del mundo. Era el principio de algo que no debería existir. El segundo día, si podía llamarse día, comenzó con un silencio antinatural. No había pájaros, ni viento, ni siquiera el zumbido de los insectos. Solo un murmullo bajo, constante, como si el aire mismo ardiera por dentro. La vecindad parecía un horno olvidado por Dios. Las sombras, cortas y torcidas, se pegaban a las paredes y se movían con una lentitud enfermiza, como si tuvieran vida propia. Don Ramón despertó sobresaltado. Había soñado con un ruido seco, como el estallido de algo grande. La chilindrina dormía a su lado, el rostro cubierto de sudor. Tenía la piel pálida, los labios resecos. La tomó del hombro. Hija. Despierta. Ella abrió los ojos lentamente, con la mirada vacía. Papi. Soñé con mamá. Dijo que el sol estaba gritando. Don Ramón no supo qué responder. Salió al patio. El suelo estaba caliente al tacto. El olor a metal era más fuerte que nunca. La puerta del barril del chavo estaba abierta. Dentro, solo quedaba un muñeco improvisado con trapos. El niño había desaparecido. Chavo. Gritó. Chavo, contesta. Su voz rebotó entre las paredes, distorsionada, como si el eco llegara de un lugar que ya no existía. Doña Florinda apareció en el umbral de su casa, despeinada, temblando. Profesor Girafales. No despierta. Dijo con un hilo de voz. Don Ramón corrió hacia allí. El profesor estaba sentado en la silla del comedor, con los ojos abiertos, fijos en la ventana. Su piel tenía un tono amarillento, como la cera. Profesor. Susurró don Ramón. Girafales giró lentamente la cabeza. Sus labios se movieron, pero al principio no salió sonido alguno. Luego, apenas un murmullo. Se está acercando. Puedo verlo. Doña Florinda se llevó las manos al rostro, llorando. ¿Qué dice? El profesor, con un temblor en la voz, continuó. El sol. No es fuego. Es algo más. Hay algo dentro. Que nos mira. El silencio que siguió fue peor que cualquier grito. Afuera, el cielo parecía palpitar, y un zumbido profundo resonaba como si la atmósfera estuviera por quebrarse. A media tarde, si ese término aún tenía sentido, regresó el señor Barriga, arrastrando los pies. Venía solo. ¿Y ñoño? Preguntó doña Clotilde. El hombre no respondió. Su camisa estaba manchada con un polvo rojizo. Se dejó caer en un banco y habló con voz hueca. Las calles están vacías. Los autos están detenidos. En algunos. Todavía hay gente adentro, pero
Parecen dormidos. Tragó saliva, con dificultad. Vi el mar desde la carretera. Y el agua está hirviendo. Doña Clotilde soltó un grito ahogado y se tapó la boca. El profesor Girafales apenas respiraba. La Chilindrina, abrazando sus rodillas, preguntó. ¿Y el chavo? Nadie supo qué decirle. Al caer la tarde, porque el sol seguía ahí, suspendido como un ojo sin párpado, el aire se volvió espeso. Era difícil respirar. Los vidrios de las ventanas comenzaron a agrietarse por el calor. Doña Florinda intentó mojar trapos en el poco agua que quedaba y colocarlos sobre las cabezas de los demás, pero se evaporaban en segundos. Doña Clotilde empezó a reír. Se los dije. Se los dije. Él viene por nosotros. El fuego viene a llevarse las almas. Su voz se quebró en un chillido. Don Ramón la tomó por los hombros. Cálmese, doña Clotilde. No lo entiendes, Ramón. Dijo ella, con los ojos desorbitados. Anoche hablé con él. El sol me habló. ¿Qué dijo? Preguntó la Chilindrina, con un hilo de voz. Que la tierra ya no es digna de la sombra. Las paredes comenzaron a vibrar. Un ruido profundo emergió desde el suelo, un rugido que parecía venir desde el centro del planeta. El profesor Girafales se levantó de golpe, con la mirada fija en el techo. Está cayendo. Dijo, casi sin voz. Está cayendo sobre nosotros. Un estruendo estremeció la vecindad. Desde el cielo comenzó a caer una lluvia espesa, brillante, ardiente. No era agua. Eran fragmentos de fuego. Pequeñas brasas que al tocar el suelo hacían que la tierra chispeara. La Chilindrina gritó. Don Ramón la cubrió con su cuerpo. Una de las chispas cayó sobre la mesa de doña Florinda, que prendió fuego en segundos. El señor Barriga corrió hacia la puerta del callejón, pero esta parecía derretirse. El metal estaba al rojo vivo. No abre. Gritó. No hay salida. El aire se llenó de humo. Doña Clotilde reía y lloraba al mismo tiempo, extendiendo los brazos hacia el cielo. Llévame contigo. Llévame contigo. De repente, su cuerpo se arqueó, y un chasquido seco resonó. Cayó al suelo, inmóvil. Su piel estaba cubierta de una delgada capa de ceniza. Doña Clotilde. Gritó don Ramón, pero ya era tarde. El profesor Girafales intentó romper una ventana, pero el vidrio se desintegró al tacto, dejando un borde negro y humeante. Doña Florinda cayó de rodillas junto a él. No quiero morir así. Murmuró, sollozando. No así. El sol brillaba con una intensidad monstruosa. El cielo ya no era azul, sino un rojo líquido, casi púrpura. Y en el centro del astro, aquella forma oscura, aquella silueta, parecía crecer. Don Ramón sintió que algo en su mente se quebraba. No puede ser. No puede ser. Repetía. Esto no es real. Pero sí lo era. Podía sentir el calor perforándole los huesos. La piel de sus manos comenzaba a cuartearse como barro seco. Entonces, un sonido nuevo. Una voz. Una voz infantil. Don Ramón. Todos se giraron. En medio del patio, donde antes estaba el barril vacío, estaba el chavo. Su silueta parecía difusa, como si el calor la deformara. Sonreía. Ya no tengo hambre. Dijo. El sol me dio de comer. La Chilindrina gritó. El chavo la miró con ternura, pero sus ojos no eran humanos. Eran dos discos dorados, sin pupilas, sin expresión. No tengan miedo. Dijo. Solo queda el fuego. Y el fuego no duele. Dio un paso hacia ellos. Cada huella que dejaba en el suelo ardía, dejando un rastro de ceniza. El señor Barriga retrocedió tambaleando, tropezando con el cuerpo inmóvil de doña Clotilde. El profesor Girafales apenas alcanzó a murmurar. Dios nos. Y el calor subió a otro grado. El aire se dobló, rugiendo. El sol rugió con él. Y entonces, la vecindad se iluminó como si el día hubiera explotado. El silencio que siguió fue insoportable. No era el silencio normal de una tarde calurosa ni el de una noche en calma. Era un silencio hueco, casi líquido, que parecía ahogarlo todo. Las paredes de la vecindad temblaban, y el aire tenía un zumbido constante, como si el mundo estuviera respirando a través de una herida abierta. La figura del chavo seguía en el centro del patio, quieta. Su cuerpo se movía apenas, como una llama sin viento. La luz del sol no lo hería. Lo abrazaba.
Don Ramón lo miraba sin comprender. Chavo. ¿Qué te pasa, hijo? El niño ladeó la cabeza. No tengo calor. Ustedes sí. Pero ya no por mucho tiempo. La chilindrina se aferró al brazo de su padre. Papi, vámonos. Vámonos por favor. ¿A dónde, hija? Susurró él, mirando el cielo sin forma. Ya no hay ningún lugar. El profesor Girafales y doña Florinda se refugiaron dentro de la casa más cercana, intentando bloquear las rendijas con muebles. El aire dentro era sofocante, pero fuera era peor. Doña Florinda lloraba en silencio. No puede ser. No puede ser que todo termine así. El profesor la sostuvo de los hombros. Su rostro estaba pálido, pero sus ojos tenían una extraña calma. Tal vez no es el fin. Tal vez es otra cosa. ¿Otra cosa? ¿Qué podría ser esto? Sollozó ella. Girafales miró hacia la ventana, donde la figura del chavo se recortaba contra la luz. Un cambio. Dijo. Como si algo nos estuviera sustituyendo. Afuera, don Ramón se acercó al chavo con cautela. Escúchame, muchacho. Tenemos que entrar, buscar sombra, agua, lo que sea. El chavo lo miró, y por un instante, en esa sonrisa tranquila, don Ramón creyó reconocer algo de su antiguo rostro. Pero solo fue un destello. Ya no hay sombra, don Ramón. Dijo el niño, sin emoción. El sol está dentro de todos. Solo falta que lo dejen salir. De repente, una ráfaga de aire caliente recorrió el patio. Los vidrios estallaron. El cielo vibró como un tambor. Y del centro del sol, aquella mancha negra que crecía, brotó un sonido profundo, una especie de gemido que hacía temblar el pecho. La tierra se hundió ligeramente bajo los pies de todos. La vecindad entera se inclinó, como si el mundo se estuviera derritiendo bajo su propio peso. El señor Barriga, tambaleante, intentó huir por el callejón otra vez. Pero al cruzar la puerta, se detuvo. Doña Florinda lo vio desde dentro. No salga. No hay nada ahí afuera. Pero él no escuchó. El aire más allá de la entrada no era aire. Era una cortina de luz. El hombre extendió la mano. Y su silueta comenzó a desvanecerse en ella. No gritó. Solo desapareció. La chilindrina se cubrió los ojos. ¿Qué le pasó, papi? Don Ramón no contestó. Tenía los labios partidos, la voz ahogada. El calor era tan intenso que todo parecía moverse en cámara lenta. La voz del chavo volvió a sonar, suave, casi dulce. Ya no hay dolor cuando uno deja de resistirse. El profesor Girafales lo escuchó desde dentro de la casa. Está predicando. Susurró. Doña Florinda lo miró, horrorizada. ¿Predicando? Sí. Dijo él, con una sonrisa triste. Como si el sol hablara a través de él. Doña Clotilde, o lo que quedaba de ella, seguía inmóvil en el suelo. Pero su sombra, esa forma oscura sobre el piso, se movía con lentitud, extendiéndose, buscando las demás sombras, uniéndolas. La luz era tan intensa que ya no había diferencia entre el cielo y las paredes. Todo era un solo resplandor continuo, un color blanco que dolía en los ojos. Don Ramón cayó de rodillas. Ya basta. Susurró. Ya basta. Su voz se perdió en el aire espeso. El chavo se acercó. Su sombra, o lo que parecía su sombra, se proyectó sobre el cuerpo del hombre y de la niña. Era más grande de lo que debía, y dentro de ella se movían destellos, como llamas en miniatura. No tengan miedo. Repitió el niño. Nadie muere. Solo nos disolvemos. El profesor Girafales abrió la puerta y salió al patio. Su rostro ya no mostraba miedo, sino una especie de entrega. Tal vez tiene razón. Dijo con voz débil. Quizá luchar contra el sol es lo que nos destruye. Doña Florinda corrió detrás de él. No. No lo escuches. Es un niño. Está poseído. No es un niño. Respondió el profesor, mirando al chavo con respeto. Es el primer paso. El chavo lo observó y sonrió. El aire entre ambos se distorsionó, y una ráfaga de calor los envolvió. La luz cubrió al profesor por completo. Y cuando se disipó, solo quedaban sus lentes en el suelo. Doña Florinda cayó de rodillas junto a ellos. No lloró. El calor había secado hasta las lágrimas. El sol rugía, y el mundo rugía con él. Las paredes comenzaron a doblarse, no como si se derritieran, sino como si se convirtieran en luz sólida.
La materia parecía perder consistencia, disolviéndose en una blancura infinita. La Chilindrina intentó cubrir su rostro con los brazos, pero la piel le ardía. Don Ramón la abrazó con fuerza, como si pudiera protegerla del fin. No mires, hija. No mires. El chavo los observó. En sus ojos ya no había pupilas, solo dos soles diminutos que giraban. Pronto serán parte de mí, dijo. Y cuando todos seamos luz, el mundo dejará de sufrir. La vecindad entera comenzó a flotar. El suelo vibraba, las sombras se disolvían, y el aire era un único resplandor que lo engullía todo. Las puertas, los barriles, los juguetes, las flores secas, los zapatos olvidados. Todo se convertía en polvo luminoso. Doña Florinda gritó el nombre del profesor. El eco de su voz no volvió. Solo el silencio del sol, omnipresente. Y el chavo, de pie, alzó los brazos hacia el cielo, sonriendo. Ya casi. Susurró. Falta poco para que no quede nada oscuro. Don Ramón lo miró una última vez. Por un segundo, creyó ver al niño de siempre. El que pedía tortas, el que reía, el que se escondía en su barril. Y luego, todo se fundió en luz. La vecindad desapareció. Solo quedó un destello. Un punto blanco suspendido en un universo que ya no tenía planetas. Y el sol, satisfecho, siguió su camino, buscando otra casa donde entrar. No había sonido. No había calor. No había aire. Solo una blancura infinita, tan pura que dolía, como si el universo entero se hubiera borrado de un solo trazo. Por un instante, o por toda la eternidad, no existió nada. Y sin embargo, entre esa nada comenzó a flotar algo. Una sombra tenue, una idea, una memoria. Un eco. Era el chavo. Su cuerpo ya no tenía forma, pero su conciencia persistía, suspendida en la claridad absoluta. No recordaba qué era el hambre, ni el frío, ni el miedo. Pero algo dentro de él, una chispa, diminuta y humana, seguía repitiendo palabras que no entendía del todo. Vecindad. Don Ramón. Torta de jamón. Los nombres se disolvían como humo. A veces veía fragmentos, como reflejos en una superficie líquida. El patio, el barril, el sonido del triciclo de ñoño, el grito lejano de la Chilindrina riendo. Todo se mezclaba, difuso, como sueños que se resisten a morir. De esa luz infinita surgieron otros ecos. Sombras luminosas, apenas reconocibles. Una de ellas tenía la voz de una mujer dulce, temblorosa. Chavo. Él giró, aunque ya no tenía cuerpo para girar, y reconoció a Doña Florinda, o lo que quedaba de ella. Era una figura de fuego blanco, sin rostro, pero su voz conservaba ternura. ¿Dónde estamos?, preguntó ella. El chavo quiso responder, pero las palabras se deshicieron. Otra voz apareció, más firme, más cansada. No lo sé, dijo don Ramón. El eco de su voz resonó como si viniera desde todos los lugares a la vez. Durante un segundo, el chavo sintió alivio. No estaba solo. La nada comenzó a vibrar. Pequeñas ondas doradas se extendían en el vacío, y con ellas, fragmentos del mundo perdido comenzaron a manifestarse. No eran reales, no del todo. Solo recuerdos que intentaban reconstruirse a sí mismos. El patio de la vecindad apareció, flotando sobre un mar de luz. Las puertas estaban ahí, las escaleras, los barriles. Pero eran translúcidos, casi de cristal. Todo parecía soñar. ¿Es la vecindad?, preguntó la Chilindrina, emergiendo entre las ondas, su voz infantil quebrada por el asombro. El chavo asintió, o creyó hacerlo. Sí. Creo que sí. Pero no era igual. El cielo no tenía color. Solo un resplandor que venía de todas partes. Las sombras ya no existían. Los ecos de los demás comenzaron a aparecer, uno por uno. Doña Clotilde, serena, con una expresión distinta. Ya no estaba loca, sino en paz. El profesor Girafales, contemplativo, con un aire de comprensión que no había tenido antes. Hasta el señor Barriga y ñoño, juntos, silenciosos, como si también recordaran algo que no podían explicar. El tiempo, si es que el tiempo todavía existía, parecía suspendido. No había hambre, ni sed, ni cansancio. Solo una calma que se sentía demasiado grande, demasiado perfecta, como si la vida misma hubiera sido un error corregido. Y sin embargo, la tristeza persistía. Una tristeza sin causa, una nostalgia sin nombre.
El chavo la sentía en lo más profundo de lo que alguna vez fue su alma. El profesor habló primero. Creo que no somos lo que éramos. Nadie respondió. Él continuó. Tal vez el sol no nos destruyó. Tal vez nos transformó. Doña Clotilde sonrió levemente. ¿En qué, profesor? En parte de él. ¿Del sol? De algo más grande. Las palabras quedaron flotando en el aire, resonando como campanas. Y entonces, algo cambió. El resplandor del horizonte comenzó a vibrar, y una nueva luz, más intensa, más viva, empezó a crecer desde el centro del patio ilusorio. Todos la miraron. De esa luz surgió una figura. No era humana, pero tampoco incomprensible. Tenía forma y no la tenía. Su silueta cambiaba, como si en cada parpadeo fuera distinta. A veces parecía un niño, otras un fuego, otras un universo entero respirando. Cuando habló, su voz no provenía de un solo lugar, sino de todos los rincones de la luz. Ya no hay tierra. Ya no hay distancia. Todo es uno. Doña Florinda retrocedió, temblando. ¿Quién eres? La figura pareció sonreír. Soy lo que vino con el sol. Lo que siempre estuvo ahí, esperando que miraran. Don Ramón, con una mezcla de ira y desesperanza, gritó. Nos quitaste todo. Nuestra casa, nuestras vidas. ¿Para qué? El resplandor lo envolvió suavemente. No se les quitó nada. Se les devolvió lo que eran antes de olvidar. El silencio volvió, más denso que nunca. El chavo dio un paso al frente, atraído por la figura. ¿Por eso me dijiste que no dolía? Preguntó. ¿Por eso me diste de comer? Sí. Respondió la luz. Tenías hambre de eternidad, no de pan. La respuesta no lo tranquilizó. Se sintió vacío, diminuto. Recordó algo que ni siquiera sabía que aún recordaba. El sonido de la pelota golpeando la pared, la risa de la chilindrina, el regaño de don Ramón, el eco de los pasos del profesor subiendo la escalera, el olor a jabón barato de doña Florinda. Y entonces comprendió. Eso era lo que de verdad los había hecho humanos. Lo que daba sentido a existir. Y eso ya no estaba. El chavo bajó la cabeza. Entonces, ¿esto es el cielo? La figura titiló, casi como si riera. No. El cielo fue una palabra para algo que no podían entender. Esto es lo que viene después de las palabras. El viento, o lo que parecía viento, comenzó a soplar, arrastrando los restos luminosos de la vecindad. Los muros se desvanecieron, los rostros se disolvieron, las voces se hicieron ecos lejanos. Uno por uno, los habitantes se fueron fundiendo en la luz, como notas que se pierden al final de una canción. La chilindrina fue la última en tocar al chavo antes de desaparecer. Papi me dijo que el sol no se podía mirar. Susurró. Pero creo que ahora somos parte de él. Y su voz se deshizo en un destello suave. El chavo quedó solo. La inmensidad blanca lo rodeaba. Y por primera vez desde que el sol se había acercado, sintió frío. Un frío hecho de silencio. Miró hacia arriba, hacia esa figura que aún lo observaba. ¿Puedo volver?, preguntó. La luz tardó en responder. No hay vuelta, solo recuerdo. Y los recuerdos, pequeño, son la forma que tiene el universo de soñarse a sí mismo. El chavo cerró los ojos. Y en la inmensidad, por un momento fugaz, creyó escuchar una risa. La suya. La de la vecindad entera. Antes de que todo, absolutamente todo, se fundiera en un solo resplandor eterno. El silencio ya no pesaba. Era una melodía constante, una vibración tan profunda que no se oía, pero se sentía en todas las direcciones. El universo había cambiado de forma. No había planetas, ni estrellas, ni sombras. Solo un océano infinito de luz en movimiento, donde el tiempo no avanzaba. Flotaba. El chavo, o la chispa que había sido él, seguía ahí. No sabía cuánto había pasado. A veces tenía la impresión de que los pensamientos eran días, y otras, de que cada recuerdo duraba milenios. Pero había algo distinto ahora. Una especie de calma que no pertenecía ni a los vivos ni a los muertos. El sol, si es que aún podía llamarse así, seguía ardiendo en la distancia. No era una esfera. Era una conciencia. Una vastedad viva que latía como un corazón del tamaño del cosmos. De vez en cuando, dentro de ese resplandor, el chavo creía distinguir rostros conocidos.
Sombras que pasaban, voces que murmuraban fragmentos de lo que alguna vez fue la vecindad. Don Ramón. Doña Florinda. Decía en su mente. Y entonces, por un instante, esas luces respondían, casi como un eco amable. Aquí estamos. Pero cada vez respondían con menos fuerza. Cada vez eran menos humanas. El sol las estaba absorbiendo, fundiéndolas con su canto eterno. El chavo intentaba resistirse. No sabía por qué. Quizá por costumbre, quizá por amor. Recordar dolía, pero olvidar era peor. A veces hablaba solo, aunque ya no tenía voz. Yo tenía un barril. Murmuraba al vacío. Y una torta de jamón. Cada vez que decía eso, algo en el cosmos temblaba, como si la palabra barril o torta aún conservara un peso sagrado, una vibración que ni la eternidad podía borrar. Una de esas veces, el sol le habló. No con sonido, sino con presencia. Era como si la luz se acercara a su pensamiento. ¿Aún guardas ruido?, le dijo la inmensidad. ¿Ruido?, preguntó el chavo. Sí. Memorias que no se disuelven. Pedazos de sombra. Eso te ata. El chavo sintió algo parecido a la tristeza. ¿Y si no quiero soltarlo? La luz se agitó. Entonces seguirás existiendo. Pero el dolor también. El niño, si aún podía llamarse así, no respondió. Recordó el rostro cansado de don Ramón, la voz nerviosa de doña Florinda, los gritos alegres de la Chilindrina. Recordó los juegos, las peleas, la pobreza y la risa. Y entendió que el dolor era lo único que todavía lo hacía él. El sol pareció observarlo por largo rato. Luego, habló otra vez. El fuego consume. La memoria preserva. No pueden coexistir para siempre. Pero sin memoria, ¿qué queda? La eternidad. ¿Y eso es bueno? La luz no respondió. Hubo un silencio que se sintió como una eternidad entera. Hasta que una nueva vibración cruzó el resplandor. Algo se movía en la distancia. El chavo lo sintió antes de verlo. Un cambio en la textura del infinito. Una sombra. Una mancha diminuta, lejana, pero real. El sol también la notó. El universo vibró, como si despertara de un sueño. Y entonces el chavo comprendió. Esa sombra era otro mundo. El sol, la conciencia ardiente que ahora lo contenía todo, se movía. Avanzaba a través del vacío, lento, implacable, como un dios sin rumbo que busca algo que perdió. El chavo sintió miedo. ¿Vas a hacerles lo mismo?, preguntó. La voz de la luz sonó más lejana, más densa. Todo lo que brilla debe volver a su origen. No todos quieren brillar. No todos saben lo que son. El chavo intentó aferrarse a sus recuerdos. Vio, dentro de sí, las calles polvorientas, la fuente del patio, las risas, los insultos cariñosos, los juegos torpes. Vio al sol de antaño, ese sol normal, tibio, que iluminaba sin quemar. Y por primera vez desde que el fuego lo había devorado todo, sintió una lágrima que no era de luz, sino de sombra. La figura del sol titiló. Esa oscuridad que guardas. ¿Sabes lo que es? Es tristeza, dijo el chavo. No. Es amor. Por un instante, el cosmos entero se detuvo. El resplandor se atenuó, como si la inmensidad misma respetara ese momento. El chavo miró hacia donde creía que estaba la tierra, aunque ya no quedaba nada de ella, y susurró. Entonces no quiero olvidarlos. Ni a don Ramón, ni a la Chilindrina, ni a nadie. Si tengo que seguir, que sea con ellos aquí. Dijo, tocándose el pecho, aunque ya no tuviera uno. La luz se agitó, como si dudara. Luego, lentamente, lo envolvió. Entonces serás mi memoria. Susurró el sol. ¿Tu memoria? Sí. Recordarás lo que los mundos olvidan. Serás la sombra que conserva el calor humano. Y el chavo entendió. No podía volver a la vecindad. No podía ser un niño otra vez. Pero podía ser la huella de todo lo que había sido humano. El sol se alejó, avanzando hacia la sombra del nuevo mundo. El chavo lo siguió, flotando dentro de su corazón incandescente. Cada vez que el sol respiraba, escuchaba ecos antiguos. Risas, canciones, palabras simples que parecían oraciones. Se me chispoteó. Fue sin querer queriendo. Y con cada eco, el universo se iluminaba un poco más. Así pasaron eras. Y cuando el sol se acercó a otro planeta, el chavo lo sintió.
Dentro de esa esfera azulada y joven, había voces, risas, patios y niños jugando bajo un sol amable. Sonrió. Por primera vez desde la destrucción, sonrió. Y antes de que el fuego lo cubriera todo de nuevo, susurró al universo. Ojalá esta vez no se acerque tanto. La luz creció, se extendió, y el eco de aquella voz infantil, mezcla de inocencia y eternidad, quedó flotando entre las estrellas. El universo había aprendido a respirar otra vez. Miles de millones de años después del fin de la vecindad, el sol, esa conciencia inmensa que ya no recordaba su nombre antiguo, flotaba entre los restos de constelaciones olvidadas. Pero algo en él seguía soñando. Era el Chavo. Su pensamiento seguía suspendido en la profundidad ardiente del astro, como una voz que nunca se apaga del todo. Ya no pensaba en palabras, sino en imágenes, en ecos, en la sensación tibia del pan, en el sonido de una risa infantil rebotando entre paredes de adobe. Eran fragmentos, nada más. Pero eran suyas. El sol se acercaba ahora a un nuevo planeta. Azul, joven, cubierto de océanos. Desde el vacío, el Chavo lo observó con una mezcla de curiosidad y miedo. ¿Otro hogar?, preguntó, sin voz. Y el sol, que era su casa y su prisión, respondió como una brisa de fuego dentro de su conciencia. Otro comienzo. El planeta giraba lentamente bajo la luz, y en su superficie, entre nubes blancas y mares que brillaban como espejos, se extendían formas diminutas. Eran seres. Caminaban, hablaban, reían. El Chavo los escuchó, como si el sonido cruzara la distancia de los mundos. Sus risas eran torpes, imperfectas. Humanas. Sintió algo parecido a la esperanza. No los destruyas. Susurró al sol. No destruiré. Respondió la voz, lenta, profunda. Solo iluminaré. Demasiado cerca, y los quemarás. Demasiado lejos, y morirán de frío. Entonces, dijo el Chavo, pensativo. Déjame a mí cuidar la distancia. El sol guardó silencio un instante. Luego, el calor dentro de él cambió, volviéndose más suave, más humano. Como desees. Pero si eliges cuidar, cargarás también con el recuerdo. Lo sé. Dijo el Chavo. Ya lo he hecho antes. Y así fue. El sol se posó a la distancia justa. Ni tan lejos como para perder la vida, ni tan cerca como para devorarla. Desde ese día, el Chavo se convirtió en la conciencia de la distancia, el equilibrio entre el fuego y la sombra. Cada amanecer en aquel nuevo mundo llevaba un eco de su risa. Cada atardecer, un suspiro de su tristeza. Y aunque nadie en ese planeta lo sabía, cada niño que jugaba bajo el sol sentía una familiar calidez, un consuelo inexplicable, como si alguien, en algún lugar, velara por ellos. A veces, el Chavo escuchaba fragmentos de esas nuevas voces. No te enojes, fue sin querer queriendo. Eso. Cállate, chusma. Y sonreía. Era como si la memoria de su mundo anterior se filtrara poco a poco en los sueños de los vivos. No como historia, sino como instinto de bondad, como humor, como ternura. El universo, pese a todo, había recordado reír. Pero el tiempo, el verdadero tiempo, el de las estrellas, no se detiene. Los mares del nuevo planeta cambiaron. Las civilizaciones nacieron, se extinguieron, y nuevas formas de vida llenaron los cielos. El sol siguió su curso, eterno, llevando dentro la voz del niño que nunca quiso hacer daño. Hasta que un día, millones de años después, el fuego volvió a crecer. El sol se expandía. Era su ciclo natural. El calor aumentaba, y los mares comenzaban a hervir. Los seres del planeta miraron al cielo, temerosos, y oraron a dioses de los que no sabían nada. Dentro del astro, el Chavo sintió el mismo pavor que había sentido una vez, mucho tiempo atrás. Volvió a ver el patio de la vecindad en su mente, el resplandor del día que no terminaba, el momento en que todo se deshizo. No otra vez. Dijo, con la voz temblorosa de quien ha visto el fin más de una vez. No quiero que vuelva a pasar. La luz que lo contenía respondió con dulzura. Todo lo que arde, arde dos veces. Así se renueva la vida. Pero hay otras formas de renacer. Ellos. Dijo el Chavo, mirando el planeta. Aún pueden reír. ¿Quieres detener el ciclo?, preguntó la voz. Solo quiero darles más tiempo. El sol tembló, como dudando. Y por un instante, todo el universo pareció contener el aliento.
Entonces, algo imposible ocurrió. El resplandor disminuyó. El fuego se contrajo. El sol retrocedió levemente, desafiando las leyes de todo lo que había sido. El planeta se salvó, al menos por un tiempo más. Y en ese acto, el chavo comprendió algo. No era un dios, ni un espectro, ni una maldición. Era el recuerdo del amor que queda incluso en medio del fuego. El último reflejo humano dentro de un universo indiferente. El sol habló, con voz más suave que nunca. Has detenido el ciclo. ¿Sabes lo que significa? Que desapareceré. Dijo él, sin miedo. Sí. Entonces está bien. La luz comenzó a desvanecerse, pero por primera vez no dolía. Era como caer dormido sobre una nube tibia. El chavo miró hacia abajo, hacia el planeta, y vio un grupo de niños jugando bajo el sol. Uno de ellos, de cabello despeinado, reía igual que él lo había hecho una vez. Y justo antes de desvanecerse, el chavo le susurró al universo. Si alguna vez sueñas conmigo, ríe. Aunque no sepas por qué. Ríe. El eco de su voz se fundió con los rayos del sol, y el calor se volvió más suave, más amable. Las sombras volvieron a tener forma. El día volvió a tener noche. Y el equilibrio, ese milagro invisible entre quemar y alumbrar, quedó sellado para siempre. Nadie en aquel planeta supo jamás quién había salvado su mundo. Nadie supo que en lo profundo del sol, una voz infantil había velado por ellos. Pero a veces, cuando el sol poniente tiñe el cielo de naranja, los viejos cuentan historias. Dicen que el sol tiene un alma. Dicen que ríe como un niño. Dicen que a veces, entre las nubes, se escucha una frase extraña, casi juguetona. Fue sin querer queriendo. Y así terminó la historia del Chavo del Ocho y de la vecindad. No con gritos, ni con fuego, ni con miedo, sino con la risa eterna de un niño que amó tanto a su mundo que prefirió volverse solo antes que dejarlo morir. ¡Toma! No te doy otra más porque presta para que te algo.